Etu mati dangor dikha tu dui pura ase, etu sale karne ase de. Yate apni khan rasta dikhi ase na, etu DZP para ahibo. And mati la location tu DZP aru VDMA la boundary te ase, matlab osor te ase. And etu side te Rio laga tai la mati bi ase, and etu side te Y Patton laga tai laga farmhouse bi ase. To yate rasta karne bi 60 feet di kena ase, to highway ahi jabole ase, highway ahi jabole aru dam hoi jabo. And apni jodi ephale side para VDMA la rasta etu side para ahi ase koile tu, yate para apni Maryland aru DC office khan osor hoi jai, train station khan osor hoi jai. And apni etu side para ahi jabole tu, etu side te thakibo, DZP para apni etu side para ahibo. Koina moi apni ke etu location tu janai di ase. Etu area dikha tu, etu tu highway karne ase. And etu rasta etia thaka tu ase. Aru etu side para bi aru 30 feet jai kena ase rasta karne. Matlab yate highway ahi jabole ase. And etu tu nala ase. And mati tu post dikhi ase apni khan. Yate para start ase mati la area tu. Chinta nai, highway ahi jabole aru mati tu dam hoi jabole ase. Etu karne apni khan lage koile etia kinibi. Yate para start hua tu age te ghor dikhi ase apni khan. Etu tok thakibo, dui pura laga mati ase de. To rate alag alag ase, moi rate bi koi dibo, and any size pai jabo apni khan mati. To moi etia apni khan ke ekbar mati tu etu side, utu side para bi jabo pare. Electricity karne bi chinta nai, post khan sob yate fit kuri di kena ase. Yate ase, mati utu side para bi moi dikhai dibo, etu side para bi moi apni khan ke dikhai di ase. Any tribe khan lobole paribo de, tribe tribe hisab te mati dibo enia nohoi. Ki tribe hoile bi mati pai jabo de, khali non local khan he olop diktar hoi jabo. And any size, apni khan 40 by 40, 50 by 50 enia lobo mon ase koile bi, malik khan para sai kena apni khan ke di dibo koa la etu bi janai di ase de. Main road tate ase de, osor te ase. And apni khan yate para enika ghurai kena etu rasta dikhi ase na, etu rasta te ahibo de apni khan. Yate para bi ahibole pare, etu osor te ase, main road tu age te ase. To apni khan yate para bi ahi jabole etu khan bi sob ase. Malik khan laga etu area khan bi sob bikai ase de. And koi ase na yate already transformer bi ase, and manu khan light khan bi tani kena yate prayer center ase, Nagamese prayer center. And ephale already ghor khan bi banai di kena ase. And uphale bi ghor banai kena thaka tu apni khan para dikhi ase. Aru mati tu utu side khan tu sold hoi jaise de. And etu side khan bi sold hoi jaise. Etu area bachi kena ase. Plain ase, feeling eku nalage. And apni khan jodi mati kinibole plan kuri ase koile tu, rainy season te kina bi bia nohoi. Kile mane rainy season te upland, lowland tu jani jai. Etu upland te ase, etu karne pani jama nohoi yate. To apni khan ahi kena sabi, pani gira season te ahi kena banai ase, pani jama hoa nai. Mati tu plain ase, feeling nalage. Pani bi pai jabo apni khan kua khundise koile. And mati fertile ase, apni khan dangor etu sob kini na bi apni khan bagan khan bi kuribole paribo de, vegetables laga. To apni khan enia kurina business khan bi kuribole paribo. To etu middle area laga tu dam alag ase, and road attach age laga dam tu aru alag thakibo. To moi mati dikhai dise, dui pura ase, any size lobole paribo apni khan, dangor ase mati tu. To apni khan contact kuribi, screen te contact number ulai ase, apni khan tate para contact kurina log pai kena mati tu sai lobi koina area khan moi apni khan ke dikhai di ase de. Apni khan mati kinibole ase koile tu rainy season te kinibi. Rainy season te kunba mati khan tu pani bi bishi jama hoi jai, lowland te thakise koile bi etu upland te ase, pani jama hoi kena nai and feeling nalage, plain mati ase, electricity ase already, post dikhi ase apni khan, and yate mati bi fertile ase, apni khan aru yate ahi kena apni khan bagan khan bi kuribole paribo. Etu mati laga moi apni khan ke janai di ase. Rate koi dibole mon ase, etu road touch etu age laga tu yate side para mati la dam hobo 140 per square feet. Hoile bi etu fix nohoi, negotiate kuribo koise owner para. Owner khan bishi bhal ase de, apni khan log paise koile paru tak tahan manu la dukh khan bi buji thake. Aru kunba khan toh tahan installment wise bi di kena ase de. To apni khan bi try kuri sabi, apni khan kotha koa la opor te hobo. Yate para 140 hobo. Aru bitor laga tu olop bitor te jaise koile, itya apni khan yate rasta dikhi ase, etu side, enika side khan aru rasta la side khan, etu laga rate hobo square feet te 140. Etu middle portion laga dam hobo, middle aru ephale side la dam hobo square feet te 120, square feet te 120. Etu bi negotiate ase de, fix nohoi. To rate tu moi koi dise, contact number screen te bi ulai ase and negotiate ase, apni khan ahi kena mati tu sabi, ji hoile bi bhal lagibo. So moi aji la video yate khotom kuribo. Apni khan bi jodi ene advertise kuribole mon ase koile tu moi ke reach out kuribi. Instagram and email ulai ase, moi ke reach out kurile moi bi apni khan logote jaldi reply dibo. So that's all with the video. Thank you so much.